Deepak Dey akthui. Akthui, akthui. Deepak Dey akthui. Akthui, akthui. Deepak Dey go back. Go back, go back. Deepak Dey go back. Go back, go back. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Non-tribal patta di. To, kaino. Anti-Karbi go back. Go back, go back. Anti-Karbi go back. Go back, go back. Kaino. Anti-Karbi go back. Go back, go back. Kayo, kayo. Deepak Dey, murdabad, murdabad. Deepak Dey, Deepak Dey. Deepak Dey, go back. Deepak Dey, go back. Go back, go back. Go back, go back, go back. Deepak Dey, go back. Go back, go back. Deepak Dey, go back. Go back, go back. Deepak Dey akthui. Akthui, akthui. Deepak Dey akthui. Akthui, akthui. Anti-Karbi go back. Go back, go back. Anti-Karbi go back. Go back, go back. Deepak Dey murdabad. Murdabad, murdabad. Deepak Dey murdabad. Murdabad, murdabad. Deepak Dey murdabad. Murdabad, murdabad. Anti-Karbi go back. Go back, go back. Anti-Karbi go back. Go back. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Karbi Anglong long live. Long live, long live. Howraghat along Bengali Samaj atum isi asong alanglitum Lanka asor aphan phasi, alangli amen ke Deepak Dey pulo, alangli Karbi Anglong pen atomon alongle pen thangnat kacherap lok ave abang pusi, ilitum a-Karbi aphan mate Sixth Schedule Autonomous Council a-CEM aphan jumeme junono alangli pina an kipu lapuson dolo, lasi lake langdamlo putangte, lake CEM akehai aphan chot lake kipu kalilo, alangli ke Karbi aphan langrop si lapuson jumeme junono kipu dokoklo. Lapen ladak alangli kachini sime, ladak ke Sixth Schedule angkang, Sixth Schedule angkang lo putangte dak ke tribal area lo, tribal area lo putangte dak ke patta puno ajat puno inglong aso aphan lo, inglong aso aphan si lake specially reserve lo. Tangte alangli kopuson si ladak inglong angkang, Sixth Schedule area along kehang hailo. Ilitum ke konane West Bengal, konane Kolkata along hang amde ke. Mane hangdam ma, hang amde mati. Tangte alangli konat rights kelong si ladak along, alangli nahang haidetlo. Ahok lo, CEM ta henodaklo, alangli ta Karbi akhei pen rai thedetlo. Ajat lo, ilitum si pasunji, pasunse, pinremji, pinremde ta lake ilitum internal matter lo. Alangli angtan amonit Lanka pen vang bang. Komat lo alangli chechokdun bang eh. Pasunji, pasunje ta nelitum lo. Alangli konat asa ahok lo alangli along ke. Na courage lo. Je komane Karbi abangphu Karbi atum si kangvai abang a-CEM aphan alangli kiningje hai ke je aning hanglo te papasunpo, aning hanglo pulote haladak along papangnilunpo. Komat lo alangli. Lapen ako kipudam nangtum BJP IT cell, lapen BJP along klembang atum. Alanglitum Karbi aphan pulo putangte ketheng kechok lapuson do. Kedamtang arni neliphan setame council adon rilong inut banghini atum kachopanglimdet ajoine neliphan ke laso ajoine neliphan hem kangsam nangkethap dolo. Tangte non apor BJP lapen IT cell atum kopi pulo dojoi ke. Kopi pulo alanglitum action deng haihedet ke. Alanglitum labangso aputhak abang alanglitum klardak pen lamthe chepaklang lapu. Lapen Bengali Samaj haladak Howraghat along committee abang kipudam abang tung ke nanglitum lapuson anti-Karbi force, anti-Karbi agent aphan kopuson si nanglitum kehang hailo. Mate nanglitum ta ladak along kacherap dokok ma. Lasi ladak ke Deepak Dey det le ladak along ke Karbi arat aphan diya chohang nangji kali. Haladak along Bengali Samaj pu asong setame Karbi atum aphan diya chohang vek nangpo. Lapen la Karbi aphan jongsi diya chohang helo pulo putangte kevangji lang arni abang ke alanglitum aphan kangsai papasodakpo. Nelitum ahin me klardak alamthe lo. Lapen lapuson asong anti-Karbi, anti-Sixth Schedule, anti-Constitution asong aphan ke ladak Karbi Anglong pen boycott nangji lapen nahok le mai meeting do pulo nelitum ahin me freedom daki. Labangso asong aphan ni. Lapen jongsi prapjin pen labangso aputhak alanglitum Deepak Dey setame diya chohang he pusi nelitum ke tovar chetonglo le park gumlun pen nelitum sap vek pulo hani. Areng bisan me asopo. Na, lapen nelitum non kipudam kangtung abang ke la Bengali atum non pudam nangkoklo athema Bengali pensi laso alam nangkeklang mati. La Bengali atum dak beha bepar choklem aphansi vang ke. Kopi kam lo itum dak inglong aso alongle phelang kithi abang alanglitum ke nangkehang hai ke. Konat himmat lo alanglitum lo. Lasi alanglitum aphan klardak pen Bengali akhei aphan pudam nanglitum dak beha bepar aphansi klem aphansi vanglo apot nelitum adim aklong chaklo. Jongsi nanglitum dak beha bepar klem ingtungde, politics si klem ingtungde dak pen damoi. Damo. Nanglitum West Bengal damo. Ladak pen dak dori. Jongsi kalili kalanglang hangdun taprelo putangte, ako amutpi alam ilitum kachinidam kenangsot. Karbi arat puno lapen CEM akehai, EM, MP, MLA atum anta je alangli kopna asahos pen nanghang hai, lason nangpu haidetlo. Nangpu haidetlo pu abangke labang ilitum non abangke mek prang nangpu eye opener lo lake. Athe lapuson nangpu haidet abangke alanglitum aphai abang chanbomlo. Voters abang alanglitum aphai batbom ajoinesi pini la-an himot longlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen sedai mo non aphi lapuson akeche aso nane angtan pen kevang abangphu aphan lapuson papu longle mar voter list abang ingthan pen nangpo. Lapen laso pen ke High Court an order dolo mati. Karbi Anglong Autonomous Council aphe ajakong chepherang nangpo non apor ke. Athema state ta BJP lo ke. Tangte alanglitum chingki chethan kopisi akesung dolang. La akesung avelo mati, Karbi arat akemang paplengji puson alanglitum kangnilo mati. Lasi labangso aputhak alanglitum prapjin ne mo non aphi Karbi aphan nanglangrop ledeji aphan ke voter list abang ingthan nangpo. Lapen ka non kipudam abangke isi Karbi arat atum non cherok tok pensi non nangbar nangpo. Athema lapuson nangkipu haidet ke alangli demographic change abang dolo. Karbi atum pinang dime minority nangmandet lapuson dolo. Lasi lapuson ahok longlok. Lasi lason abangke prapjin pen ilitum abangke voter list ingthan nangji pusi itum pen kehang pasodaklo. Lapen jongsi Bengali atum beha bepar klem ekthe putangte Karbi Anglong Autonomous Council pen ke trading license ingthan dek nangpo. Dipok Bey anong elo. Kelong lo. Live dam ma. Chinilo, Dipok Dey aphan, je alangliphan nelitum nithom apor pilo, nithom pleng-et ta nonpu an ta la Inglong aso mate itum Karbi aphan thang a-reaction ave je thang nangpaklar kle. Kopi apotlo pulote, dak komatne keraidun abang do ma laphan? Dipok Dey agent mane do ma? Dak Karbi Anglong along he. Lasi prapjin pen Dipok Dey aphan itum pachinilo, nini laphan apor piji. Nini angbong jongsi alang lam klardak nangpipe pulote nelitum ersen prungset pen dak nelitum chesongji. Lasi Dipok Dey aphan ako ne pachini thulo, nini nelitum apor piji, la nini apor pen kipi pen jongsi alang thang statement ave pulote nelitum dak Karbi Anglong East West a-Karbi nelitum chesongsi alang konat ma kedo nelitum ridamsi alangphan dak Diphu vansi alangphan parkum lunsi nelitum sapji. Ilitum dak Karbi Anglong CEM aphan kipu, pasun tuk ta un, parlukrak ta un pu. Konat odhikar pensi la nangpu longpoplo? Dak pasunji pasunse ke itum Karbi atumsi pasunji pasunse ta itumji dak ke. La konatne abongoli, konatne angtang pen kevangsi dak la CEM aphan me haino no nangpu. Me haino ingtonji ingtonji ta itumsi dak nelitum chepare re ta itumsi puji. Konat pensi laso Dipok Dey nangpu longpoplo? Lasi prapjin pen Dipok Dey aphan la Kelong lo. Live dam ma.